It's been a while. Ngayon sa video na ito, papakita ko sa inyo kung paano mag-EQ ng vocal track. Ngayon nagmimix ako ng R&B slash soul genre. So pakinggan natin. May showers fall down on me, open doors to my soul, 'cause you've got the key. Ayan, kaya gagamit ako ng equalizer sa track na ito. Gusto kong bawasan yung counting build-up sa may low end part. Dahil usually, nandito yung chest voice. So gagawin natin super subtle lang para ma-maintain natin yung energy ng vocal track. So pakinggan natin sa solo bottom. May showers fall down on me. Ngayon, let's pull up Fab Filter Pro Q. Hindi nyo kailangan ng plugin ito. Pwede nyo gamitin yung mga stock plugin nyo sa inyong mga DAW. Ito lang yung gagamitin ko dahil ito yung, sa ngayon ito na yung go-through EQ ko. Noon TDR Nova. Pero medyo mabigat siya sa CPU kaya ito yung gagamitin ko. May showers fall down on me. Nakita nyo yung mga build-up part dito, around 20 Hz. May showers Ito. fall down on me. Nga pala, kailangan gumamit kayo ng magandang headset dahil kung nasa laptop speaker kayo or mga earphones, hindi nyo maririnig itong mga response na ito. So, una kong gagawin, high pass filter. Para matanggal natin yung mga build-up dito, around 20 Hz siguro. Ayan. May showers fall down on me. May showers fall down on me. May showers fall down on me. Without EQ, May showers fall down on me. with EQ. May showers fall down on me. Ngayon, super subtle yung gagawin natin. Kagaya ng sinabi ko kanina, hindi natin bawasan yung energy ng track na ito. Konting bawas lang sa may... hindi natin i-compromise yung energy ng track na ito. Ngayon, mag-scoop out tayo around 150 Hz dahil may narinig ako na build-up part dito. May showers fall down on me. May showers fall down on me. Open doors to my soul, 'cause you've got the key. You hold me close, please don't let go. Siguro dito, around 140. Gusto ko siyang bawasan around... Siguro 4 dB. Natin ang 4 dB. May showers fall down on me. So medyo nabawasan yung energy. So yung Q, bawasan natin. Masyado siya ang wide. So gawin natin around 16.5. May showers fall down on me. Yan, medyo satisfied na ako dyan. So meron pang konti sa may around 200 Hz. May showers fall down on me. May showers fall down on me. Open doors to my soul. Itong part na ito around 204, 205 Hz. Gusto ko rin siyang bawasan dahil nagko-contribute siya ng nuttiness sa vocal track. So, bawasan natin around 4.5. And right after, gagawin natin, papakinggan natin kung okay ba yung response ng vocal track sa EQ adjustment na ito. May showers fall down on me. Ngayon, medyo numipis yung tunog. You know, the less mud you cut, the more bottom end or body you're gonna get into your sound. So vice versa, kapag nasobrahan ka ng cut sa low end part, magiging thinner yung sound. So ngayon, i-adjust natin yung Q. Ngayon, nakikita nyo yung violet, super wide siya. So gawin natin around 14. May showers fall.
Pakinggan natin without EQ. May showers fall down on me. With EQ. May showers fall down on me. So far, maganda na yung nangyari sa vocal track. Ngayon, excuse me, pinarinig ko sa inyo yung solo button para marinig nyo yung pagkakaiba. Ngayon, hindi mahalaga kung maganda yung tunog ng solo button. Ang mahalaga, maganda tong vocal track sa entire mix. Because mixing is all about how to make your sound to support each other. So pakinggan natin sa entire track. May showers fall down on me. Open doors. Without EQ. May showers fall down on me. With EQ. May showers fall down on me. Open doors to my soul. Without EQ. 'Cause you've got the key. You hold me close. Please don't let With go. EQ. We don't have to take it slow. Take it slow. Super subtle lang yung nangyari pero meron improvement. So medyo meron konti pa sa may around 300 to 400. So imit ulit natin ang solo button ulit. May showers fall down on me. May showers fall down on me. Open doors to my soul. 'Cause you've got the key. May showers fall. Around 345 Hz tong part na ito. Siyang bawasan around 4.7 dB. Let's try. Let's cut around 5 dB. May showers fall down on me. Medyo drastic. Gawin natin 4.8 instead. Ngayon yung Q masyado ring wide. So gawin nating narrow. Make it 10. May showers fall down on me. May showers fall down on me. Okay. So around 400, let's go pa. Narinig pa ako na madness sa part na ito. May showers fall down on me. May showers fall down on me. Part na ito, gusto ko siyang bawasan. Open door. Ating 4.2 minus 4.2 dB. So yung Q, gawin natin super narrow dahil malapit na siya sa high end. Ayaw natin masira tong vocal track. May showers fall down on me. Without EQ in solo button. May showers fall down on me. With EQ. May showers fall down on me. Siguro satisfied na ako sa mga adjustments sa vocal track na ito. Ngayon, maganda siya sa solo button. Pero kagaya ng sinabi ko kanina, hindi mahalaga na maganda yung tunog niya sa solo button. Because at the end of the day, yung mga listeners, makinig sila sa entire track, hindi sa solo button. So, hindi mahalaga kung maganda yung tunog niya sa solo button. Ang mahalaga, maganda siya yung tunog niya sa entire track. So, pakinggan natin sa entire track kung maganda tong EQ adjustments na ito. May showers fall down on me. Open doors to my soul. 'Cause you've got the key. You hold me close. Please don't let go. Without EQ, pakinggan natin. May showers fall down on me. Open doors to my soul. With EQ. 'Cause you've got the key. You hold me close. Please don't let go. Satisfied na ako sa adjustment na ito using equalizer. Ngayon, pakinggan natin sa ibang part ng kanta ito. What is it like
to dance in Without the EQ. rain under pale moonlight. I'm stealing stars from the skies. Then Okay na siya except sa nakalimutan ko magkaroon ng mag-adjust ng makeup gain dahil nagkaroon tayo ng subtractive EQ sa vocal track. So, ibig sabihin, nabawasan ng volume na ito. Kagaya ng sabi ko sa EQ series, itong equalizer isa siyang volume adjustment sa specific frequencies. So, makeup gain tayo around ng 1 point something dB. Ganyan, 1.3. 1.3 para compensate yung volume na nawala. So, pakinggan natin ulit. what is it like to dance in the rain under pale moonlight? Without EQ. I'm stealing stars from the skies. Without EQ. Ulitin ko ulit, sorry. Wrapped up in love with you, with you, with you. Oh, you. With EQ. Wrapped up in love with you, with you, with you. Oh, you. Oh, I'm getting wrapped up in love with you. Satisfied na ako sa adjustments sa equalizer. Ngayon, pagkatapos ng equalizer, meron akong video na susunod dito. Pakita kung paano ko i-compress yung vocal track. At kung meron kayong tanong, comment lang kayo. At kung meron kayong request tutorial regarding music production, comment lang din kayo. And again, my name is LFA, signing out. Peace.